Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hesap makinesini tanıtacağım. Ben bunu yapmıştım önceden arkadaşlar. İlk önce bir göstereyim. Bakın. Burada birinci sayımız var ve ikinci sayımız var. Durun bakın daha buna tıklamadım. Evet. Şimdi başladı. Bakın. Mesela bunları istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar burada 41 ve 22'yi çarpıyor. Burada da 41 ve 22'yi topluyor. Burada da 41'den 22'yi çıkartıyor. Mesela bakın bundan daha az yaparsanız eksilere düşecektir. Bu bir sorun olduğu anlamına gelmiyor. Yani yeniden yapmayın boşuna. Neyse. Ben şimdi bu kodları sileceğim ve yeniden yapacağım. Hesap makinesi arkadaşlar yeşil bayrağa tıklanınca başlayacak. O yüzden bunu yapıyoruz ilk öncelikle. Arkadaşlar böyle tam 1, 2, 3, 4, 5 tane değişken oluşturacaksınız. Bakın ben isimlerine sayı 2, toplama, çıkartma ve çarpma koydum. Arkadaşlar işlemleri normal bırakıyorsunuz. Sayı 1 ve sayı 2'yi de bakın şöyle slider yapıyorsunuz. Evet, tıklanınca diyoruz hepsini sıfıra ayarlayacağız. Hepsini değil de sayı ve sayıları sadece arkadaşlar. Şimdi sürekli tekrarla alacağım. Şöyle. Şimdi yeniden değişkenler kısmına geliyorum. Şimdi bunun kopyasını çıkartacağım. Evet. Şimdi çarpma, çıkartma ve toplama diye yapalım bunları. Şöyle. Şimdi operatörlere geliyoruz. Scratch 2'de arkadaşlar burası işlemler diye gözüküyor. Şimdi şu işlemlerden bakın bu yıldız gibi görünüyor ama aslında bu çarpma arkadaşlar. Bakın burada çıkartma. Burada toplama var. Bunları yerlerine koyuyoruz. Sonra değişkenler kısmına geliyoruz. Bakın. Şimdi sayı 1'i hepsinin en başına koyacağız. Evet, koyalım şöyle. Olmadı. Bakın böyle tutturmanız gerekiyor. Şimdi de sayı 2'yi koyalım. Arkadaşlar çıkartmada eğer mesela sayı 2'den sayı 1'i çıkartmak istiyorsanız bunların yerini değiştirmeniz gerekiyor. Bakın şimdi bitti aslında bakın. Şunları böyle buradan tutmanız gerekiyor. Bakın. Aynı en başta yaptığım gibi. Ve arkadaşlar hepsinin bir sınırı var. Mesela çıkartma arkadaşlar. Bu en az oluyor ama en fazlaya bunları getirince çıkartma 0, toplama 200 ve çarpma 10.000 oluyor. Şuraya mesela 0 yaparsak burası da 100 olur. Burası toplama da 100 olur. Buna eşit çarpma 0 olur. Çünkü 100 ile aslında 0 ile her sayıyı çarpın. İsterseniz sonsuzla bile çarpın. Yine sonuç 0 oluyor arkadaşlar. Burada fark etmişsinizdir bölme yok. Şu yüzden yok arkadaşlar. Ben bölmeyi de aslında yapmıştım. Ama arkadaşlar bölmeyi yapınca çok böyle tam bölünemeyen sayılarda böyle bir sürü sıfır çıkıyordu. Onu yapamadım ben. Siz belki yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben böyle görüntü olsun diye bir şey yapacağım. Şuradan kedi değil de başka bir şey alalım mesela. Bakalım. Bakalım. Neyi bulsak acaba? Evet. Cat flying alayım. Yani uçan kedi. Türkçesinde. Bunun bu kostümünü sileceğim. Bakın arkadaşlar. Bu böyle olacak. Buraya da bir yazı yazacağım. Durun.
İlk önce tıklanınca şu konumuna git diyelim. Bakın zaten bu otomatik böyle duruyor. Siz bunu buraya falan da koyabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Evet, burada duracak benimki. Evet. Bakın. Tıklanınca arkadaşlar mesela şöyle bir şey desin. Evet, bakın böyle bir şey desin. Bakın hesap makinesini kullanabilirsin. Bunun arkadaşlar bunu seçtim çünkü eli yazıyı gösteriyor. Yani siz kediye değil de buraya bakmanızı istiyor gibi. Bakın böyle. Şimdi arkadaşlar ben sahneye de bir şey eklemek istiyorum. Böyle çok bomboş olmasın beyaz. Yani mesela bakalım. Şöyle şu olabilir ama olmasın, hiç alakası yok. Aslında olabilir. Nerede? Neon tünel. Bunu arkadaşlar şuraya alalım. Bakın. Mesela evet burada. Bakın bu burada dursun. Ee, Şunlar şöyle. Bunlar da böyle olabilir. Bakalım oldu mu? Yani oldu gibi. Tam olmadı ama sanki. Şöyle. Öyle değildi. Şöyle olsun. Yani böyle de olabilir. Yani güzel oldu. Bakın. Arkadaşlar burada da hesap makinesi var. Onu da kullanabilirsiniz bilgisayarda. Ama ben bu hesap makinesini kullanmak için değil de zaten ben bunu kullanırım kullanmak istediğimde. Ama ben bunu arkadaşlar öğrenmek için yaptım. Sizlerle paylaşmak için yaptım. Bu kolay bir şey. Ve arkadaşlar ben bu kodu ilk karaktersiz yapmıştım bu kodları. Onu dekorlarda yaptım. Onu da görebilirsiniz yani. Nereye yapacağız diye sorarsanız oraya yapacaksınız. Arkadaşlar ben Scratch'te böyle değişik şeyler yapıyorum ama aslında ben de böyle Scratch'te bazı şeyler yapmayı aklıma zar zor getiriyorum. O yüzden yorumlara mesela şunu yap, şunu yap falan diyebilirsiniz. Yani sizin dediklerinizi de yapabilirim. Parkur yapacağım arkadaşlar bir dahaki bölüme. Yani öyle yapmak istiyorum. Yapabilirsem yapacağım. Yapamaya da bilirim. Neyse. Bugünkü videomuz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.